Tere hommikust, armas koguduse rahvas, tere hommikust külalised, tere hommikust kõik, kes kuulavad meid veebi teel. Me alustame siin Nelikaare kirikus Jumala teenistusega Isa, Poja ja Pühavaimu nimel. Ilus kevad ja meil on kohe rõõmsam, on ju, ja päike paistab ja kõik see on Jumala and. Aga me tähistasime selle kuu alguses ülestõusmispühi ja Jeesuse Kristuse võitu surma üle. Ja Kristus on läinud üks kord ristile ja see on täiuslik ohver. Ja nagu ta ütles, see on lõpetatud. Ja me saame minna Jumala sõna juurde. Apostel Paulus kutsub üles uuele elule ja jätma maha kõik, mis oli varem. Ja ma loen kirjast kolosslastele 3. peatükist, alates 1. salmist kuni 17. salmini. Kui te nüüd koos Kristusega olete üles äratatud, siis otsige seda, mis on ülal, kus Kristus istub Jumala paremal käel. Mõtelge sellele, mis on ülal, mitte sellele, mis on maa peal, sest te olete surnud ja teie elu on koos Kristusega Jumalas. Kui Kristus teie elu saab avalikuks, siis saate ka teie koos temaga avalikuks kirkuses. Surmake nüüd need liikmed, mis on maa peal, hoorus, rüvedus, kirg, kuri himu ja ahnus, mis on ebajumala teenistus. Nende pärast tuleb Jumala viha sõnakuulmatute laste peale. Nendes käisite muistega teie, kui te elasite selliselt. Nüüd aga jätke teiegi maha see kõik. Viha, raev, kurjus, teotamine, siivutud sõnad oma suust. Ärge valetage üksteisele, sest te olete seljast võtnud vana inimese tema tegudega. Ja olete rõivastunud uude inimesse, kes pidevalt uueneb tunnetama oma looja näo kohaselt. Kui see sünnib, siis ei ole enam kreeklast ega juuti, ei ümberlõigatut ega ümberlõikamatut, ei umbkeelset ega sküüti, ei horja ega vaba, vaid kõik ja kõikides on Kristus. Rõivastuge siis nagu Jumala valitud pühad ja armastatud, südamliku kahastundega, lahkusega, alandlikkusega, tasadusega ja pika meelega. Üksteist taludes ja üksteisele andestades. Kui kellelgi on teise vastu kaebust, nii nagu Issand teile on andeks andnud, nõnda tehke teiegi. Aga üle kõige selle olgu armastus, see on täiuslik side. Ja teie südames valitsegu Kristuse rahu, millesse te olete kutsutud ühe ihuna. Ja olge tänulikud. Kristuse sõna elagu rikkalikult teie seas. Kõiges tarkuses õpetage ja manitsege üksteist psalmide, hümnide ja vaimulike lauludega. Laulge kogu südamest tänulikult Jumalale. Ja kõik, mida te iial teete sõnaga või teoga, seda tehke Issanda Jeesuse nimel. Tema läbi Jumalat ja Isa tänades. Aamen. Uskliku elu on õigusega, koos Kristusega Jumalas. See on meie õigus. Ja Jumala rahval ei tule võidelda selleks, et seda kuidagi saavutada. Vaid see uus elu, taevase kodaniku liikmeks olemine, see juba kuulub meile. Apostel Paulus kirjutab nii täiuslikult. Jumala sõna on nii täiuslik. Ta on kirjeldanud väga teravalt seda vahet vana ja uue elu vahel. Ja tõepoolest tegemist on 2 erineva maailmaga. Ühest leiame hoiakuid ja käitumist, mis toob kaasa kahjustusi ja lõhesid inimeste hinges ja inimestel omavahel. Aga teine eluviis, Kristuse eluviis, see liidab inimesed kokku. Nii et kes me Jumala armudeta oleme? Me oleme Jumala valitud, pühad ja armastatud rahvas, kes on tunda saanud Jumala andestust ja Jumala armastust ja me oleme loodud Jumala kuju järgi. Ja need kohad, kus seda ei tunta,
seal saab vana elu vabalt jätkuda ja tänases maailmas me tegelikult näeme seda enda ümber kõikjal. Aga Jeesuse Kristuse rist andis meile lepituse ja tema ülestõusmise vägi tuleb esile iga uskliku inimese läbi. Ja see on nii vältimatu, sest need muutused tulevad Püha Vaimu poolt, need tulevad Kristuse poolt ja need on inimese sisemuses ja on tema ümber ja see annab meile tänuks väga palju põhjust. Nii et tõuseme ja täname Jumalat ja palvetame teenistuse alguses ja pärast saame laulda kogu südamest tänulikult Jumalale, nagu Paulus kirjutab. Armas Jeesus, suur tänu, et me võime kogudusega jälle seista sinu ees, et on uus armu pühapäev ja sina oled üles tõusnud ja see on tõde, jah ja aamen ja see ei muutu. Ja issand, me oleme kõik õnnistatud selles ja me oleme uues elus, me oleme sinu lapsed, me oleme üks ihu ja sina liidad meid kokku. Suur tänu, issand, et me võime olla sinu ees, et me saame olla rahu sees, Jumal. Meil on rahu. Ja mis iganes maailmas möllab praegu ja kus see vana elu praegu, millest ka Paulus räägib, kus see on nii hõlmav, issand, aga me vaataksime sinu peale ja me ei vaataks mujale. Ja et me leiaksime sisemise rahu enda sees ja et me saaksime sinuga koos seda rahu viia ka väljast poole. Suur tänu, issand. Sina oled võitnud surma ja meie oleme võitjad koos sinuga. Amen. Ja me võime jälle teha vabalt, kes soovib, kes jaksab seista, jaksab. Mingit käsku ega sund ei ole. Põhiline, et süda seisab Jumala ees ja on valvel. Olen siin sind ootamas, kohtu minuga. Olen siin sind otsima, end mulle ilmuta. Olen siin sind ootamas, kohtu minuga. Olen siin sind otsimas, end mulle ilmuta. Ootan sind, teed mind tugevaks, vajan sind, mind õrnalt tembad sa, kiidan sind ja ülistan. Tuled sa, olles siin mu lähedal, tule sa, täida paiku seisan ma. Olen siin sind ootamas, kohtu minuga. Olen siin sind otsimas, end mulle ilmuta. Olen siin sind ootamas, kohtu minuga. Olen siin sind otsimas, end mulle ilmuta. Ootan sind, teed mind tugevaks, vajan sind, mind õrnalt tembad sa, kiidan sind ja ülistan. Tuled sa, olles siin mu lähedal, tule sa, täida paiku seisan ma. Sinu trooni ees.
ootan sind, teed mind tugevaks, vajan sind. Mind õrnalt tembad sa, kiidan sind ja ülistan. Tuled sa, olles siin mu lähedal. Tule sa, täida paik, kus seisan, ma ootan sind. Teed mind tugevaks, vajan sind. Mind õrnalt tembad sa, kiidan sind ja ülistan. Tuled sa, olles siin mu lähedal. Tule sa, täida paikus ja veel kord ootan sind. Teed mind tugevaks, vajan sind. Mind õrnalt tembad sa, kiidan sind ja ülistan. Tuled sa, olles siin mu lähedal. Tule sa, täida paik, kus seisan ma. Tuled sa, sinu ees seisame. Julgelt tulen su trooni ette, teades, et sa ootad mind. Jätan maha süü ja häbi, teades, et on makstud hind. Julgelt tulen su trooni ette, teades, et sa ootad mind. Jätan maha süü ja häbi, teades, et on makstud hind. Sinu palge seisan ma, sinu palge ees, sinu palge ees, sinu palge ees, sinu palge ees, seisan ma. Armastuses tegid te meid, astuda võin sinu ette ma. Sinu armust mitte miski lahutada enam mind ei saa. Armastuses tegid te meid, astuda võin sinu ette ma. Sinu armust mitte miski lahutada enam mind ei saa. Sinu palge ees, sinu palge ees, sinu palge ees seisan ma, Jeesus, sinu palge ees, sinu palge ees, Isa, sinu trooni ees, sinu palge ees, sinu palge ees,
seisan ma. Sinu palge, Issand, kummardame siin sinu trooni ees, sinu trooni ees. Sinu palge ees, sinu trooni ees, sinu suuruse aujärjes seisame. Issand, me kiidame ja kummardame sind. Jumal, toon sulle tänu. Võta vastu see. Jumal, toon sulle kiitust. Võta vastu see. Isa, annan sul laulu. Võta vastu see. Jumal, võta mu elu. Võta vastu see. Üksnes ülistus. Üksnes ülistus on minu südame soov. Tahan sind ma kõrgeks tõsta, mu Jumal hea. Üksnes sinule sõber ja kuningas toon. Kogu au oled väärt, Jumal, sa. Üksnes ülistus. Üksnes ülistus on minu südame soov. Tahan sind ma kõrgeks tõsta, mu Jumal hea. Üksnes sinule sõber ja kuningas toon. Kogu au oled väärt, Jumal, sa. Jumal, toon sulle tänu. Võta vastu see. Jumal, toon sulle kiitust. Võta vastu see. Isa, annan sul laulu. Võta vastu see. Jumal, võta mu elu. Võta vastu see. Üksnes ülistus on minu südame soov. Tahan sind ma kõrgeks tõsta, mu Jumal hea. Üksnes sinule sõber ja kuningas toon. Kogu au oled väärt, Jumal, sa. Üksnes ülistus on minu südame soov. Tahan sind ma kõrgeks tõsta, mu Jumal hea. Üksnes sinule sõber ja kuningas toon. Kogu au oled väärt, ja viimast korda veel. Üksnes ülistus on minu südame soov. Tahan sind ma kõrgeks tõsta, mu Jumal hea. Üksnes sinule sõber ja kuningas toon. Kogu au oled väärt, Jumal, sa. Kogu au oled väärt, Jumal, kogu au. Kogu au oled väärt, Jumal, sa.
glory. Amen, te võite istuda. Suur õnnistus on koos ülistada. Ja nüüd me saame edasi minna järgmise osaga ja võtame kokku vabatahtliku ohvrianni ja ma palun, et Kristiine tuleb juhatab meid. Tere! Tänane ohver läheb EKNK suvelaagri jaoks siis PVC halli soetamiseks, selline eriohver. Loen piiblist teile täna kirjakoha. See on Luuka 12, 22 kuni 32. See siis ütleb nii. Aga Jeesus ütles jüngritele, seepärast ma ütlen teile, ärge muretsege elu pärast, mida süüa, ega ihu pärast, millega rõivastuda, sest elu on enam kui toidus ja ihu enam kui rõivas. Vaadake kaarnaid, nad ei külva ega lõika, neil ei ole varakambrit ega aita ning Jumal toidab neid. Kui palju enam väärt olete teie lindudest. Aga kes teie seast suudab muretsemisega oma elueale küünra lisada? Kui te nüüd kõige vähematki ei suuda, mis te siis muu pärast muretsete? Vaadake lilli, kuidas nad ei ketra ega koo, aga ma ütlen teile, isegi Saalomon kogu oma hiilguses ei olnud nõnda ehitud kui igaüks neist. Kui aga Jumal nõnda rüütab väljal rohtu, mis täna on ja homme visatakse ahju, kui palju enam teid, te nüüd rausuulised. Ja teiegi, ärge küsige, mida süüa või mida juua, ja ärge olge kärsitud, sest kõike seda taotlevad maailma rahvad. Teie isa ju teab, et te seda vajate. Pigem otsige tema kuningriiki, siis antakse kõik see teile pealegi. Ära karda, sa pisike karjane, sest teie isal on hea meel anda teile kuningriik. Ehk siis, mis minu meelest siit kõlama jääb, on see, et meie isa teab, mida me vajame. Ja me ei pea tegelikult muretsema selliste igapäevaste asjade pärast, nagu selleks on toit ja riided ja kõik muu. Et selle asemel, et muretseda, me võiksime lugeda piiblit ja me võiksime palvetada. Et see on see, et me otsime siis seda Jumala riiki. Ja ka psalm 23:1 ütleb, et issand on mu karjane, mul pole millestki puudus, mis minu meelest ka kinnitab seda, et kui me oleme Jumala lapsed, siis meil tõesti ei ole millestki puudus. Ma teen ka lühikese palve. Kallis isa, ma tänan sind, et sina oled meie ustav hea isa ja oled meie varustaja, et kõik, mida me vajame, sa annad meile õigel ajal, õigel hetkel. Ja ma tänan, et me ei pea tundma millestki puudust, vaid et kõik on meil olemas. Ja ma tänan igat rõõmsat andjat, kellel on võimalus anda nii palju, kui ta saab. Ja ma palun, et sa ka õnnistaksid kõiki meid. Ja anna meile ka tarkust, kuidas kõige paremal viisil elada. Amen. Ja nii kaua, kui korvid käivad ringi, ma ütlen teated. Meie järgmine nädal on tavapärane jälle.
Teisipäeval on osadusgrupp kell 7 õhtul siin koguduse ruumides ja kolmapäeva hommikul on palvehommik kell 10 hommikul. Olete oodatud ja võite tulla kõik, kes saavad. Neljapäeva õhtul palveõhtu kell 7 ja reedel on seekord ka noorteõhtu. Kellaaega ma praegu ei oska öelda. Kaie, kas sa oskad mind aidata? Kellaaeg 19.00. Nii et kell 19.00 kõik noored on oodatud. Ja pühapäeval on palvehommik kell 10 ja võite tulla juba hommikukohvile. Kella 10 ka on uksed avatud ja jumalateenistus algab kell 11 ja järgmisel nädalal jutlustab meile diaakon Ain Vares. Ja nüüd järgnevad sündmused veel. Laupäeval, see on siis 25. järgmisel nädalal, juba kell 10 hommikul võib tulla kohale ja meil algab kogudusest talgupäev. Et saame tulla koristama ja puhastama ja tegema kauniks seda, mis meil siin on, sest et nädal hiljem on meil koguduse 35. aastapäeva tähistamine. See on siis 2. ja 3. mail 2 päeva. Meile tulevad külalised. Ja laupäeval on tänu Jumala teenistus kell 12 ja peale seda on meil ka seminar, mille pealkirjaks on Püha vaim, kes elab meis. Pühapäeval Jumala teenistus kell 11.00, see on siis nüüd 3. mai juba ja siis jutlustab meile piiskop Märt Vähi. Nii et selline sünnipäeva nädal või nädala lõpp. Et olete kõik oodatud. Ja veel nii palju, et 17. mail, see on ka pühapäev ja peale jumalateenistuse lõppu teeme aastaaruande koosoleku ja te olete kutsutud koosolekule siis kõik, kes te olete koguduse liikmed. Ja Egan ka suvepäevad nimetan veel ära, et toimuvad 16 kuni 18 juuli Lootuse külas. Ja saate juba registreerida. Nii, ja nüüd meil on veel üks traditsiooniline osa, see on sünnipäevalapsed. Ja 15. aprillil oli sünnipäev Aita Pupartil ja Marie Kaubil. 16. aprillil pidas sünnipäeva Rael Gretel Arge. 17. oli sünnipäev meie piiskop Alu Rõunpool ja Artur Mattias Koppel on ka samal päeval sündinud. Nii et kõik, kes te olete siin, tulge palun siia ette, et me saaksime teie eest palvetada ja teid õnnistada kogudusega ja ma palun ka, et Maiu tuleks ja palvetaks. Sulle, kallis taevane isa. Me täname, et me võime tulla kogudusena sinu ette ja õnnistada neid armsaid inimesi, issand. Me täname, issand. Ma õnnistan praegu Aitat ja tõesti me täname selle armsa õe eest, kellel tõesti on nii soe süda igaühe jaoks ja et ta on nii paljusid aidanud just oma selle armsa sõnaga, mis on tulnud otse Jumala käest, mis on olnud kosutav, ülestõstev ja tõesti Jumala ligiolu jätkuvalt sinule. Jumala käest neid ande nendele, kes on su ümber, neid imelisi ande, otse kui elavat vett, mis on õnnistuseks olnud nii paljudele, issand. Ja me täname väga Aita eest jätkuvalt tervist, rahu ja palvevaimu. Tänu ja kiitus sulle, issand. Amen.
Jeesus, tänu. Issand, me täname, et meil on ees õigus õnnistada seda Jumala sõdurit. Tänu ja kiitus sulle, Issand. Anna jätkuvalt neid ideid, neid mõtteid, Issand, mis tulevad otse sinu käest, Issand, Jeesuse nimel. Jõudu, jaksu ja selget nägemist, mis on sinu tahe, Issand. See ei ole asjata pannud nii tugevat inimest koguduse ette otsa, Issand. See ülesanne, mis sina oled kinkinud tema kanda, Issand. Issand, olgu see kui valgus tema silme ees, Issand. Ja nii nagu kõrbes ülendati Jeesus madu ridva otsas inimestele, nii tõesti, olgu Jeesus su silme ees. Sest tema on see, kes kusutab hinge, tema on see, kes viib meid edasi, tema on see, kes tõstab meid jälle püsti, ükskõik mis olukord on olnud. Ja jõud ja tervis, kõik tuleb tema käest. Tänu ja kiitus sulle, Issand. Amen. Ja Jumal, ja me palvetame ka armsa noore mehe eest, Issand. Meie armas vend. Jumal, sina oled teda näinud aegade algusest peale ja sina tead kõike, mis sa tema ellu tood, mis on see, mis kannab edasi. Et Jumal, et sa oled õnnistanud teda. Et sa oled õnnistanud teda armsat perega, et sa oled õnnistanud teda kõigi vaimulike andidega, Issand. Jumal, ja sina veel tead, kuidas need asjad esile tulevad, et me ei ole veel näinud paljudki, aga Jumal, sina juba tead, mis see on, mis Arturi elus esile tuleb. Me palume talle rohket õnnistust ja Issand, sa õnnistad seda noort perekonda tervenisti ja et sa kannad neid kätel Jeesuse Kristuse nimel. Halleluuja. Aamen. Olge väga õnnistatud. Ja nüüd kuulame Jumala sõna ja täna jagab meiega Aivar, vend Aivar. Ootame huviga. Tere, armas kogudus. Proovin teha siis kiiresti, et väga palju aega viida. Et võit surma üle on selline kuu teema ja ega mina ega sina vist ei saa midagi selleks teha, et võita surma, onju. Et mismoodi sa võidad? Kui see tuleb, siis tuleb, onju. Ja abielupaaridele loetakse ka ette, et kuni surm teid lahutab, nagu selleks selline paratamatus, millega mina ise tegeleda ei saa. Et see on kuidagi üleloomulik. Surm on üleloomulik. Mina ei saa nagu seda pidurdada, mina ei saa surma ära hoida. Aga ometi, kui see on üleloomulik, siis keegi, kes on üleloomulik, saab ju seda nagu muuta. Ja meil olid asja ülestõusmispühad, nagu te teate, ja siis ülestõusmispühadel laulsime, et Kristus on surnust üles tõusnud, miks sa hiilid tema auale ja kõik sellised asjad. Ja korra vaatan, Kert näitab meile kahte videot. Me käisime lastega öösel õigeusu kirikus, kui on see laupäeva õhtu vastu pühapäeva, on see ülestõusmise hommik nii-öelda ja siis rahvas on kõik kirikus teenistusel ja pastor muidugi, kui me siin ristiga kõndisime, siis ta ütles ka, et tulge siis siia kirikusse. Ja Kert, kas sa näitad korraks seda klippi? Et Kristus on surnust üles tõusnud. Ma panen siit lava pealt natuke tulesi maha. Nii teine video on siis, kus pastor seal ees
Eesti keeles Kristus on üles tõusnud, kõik ütlevad, ta on tõesti üles tõusnud. Hristos voskres, voistina voskres. Ja siis ta ütles kreeka keeles, keegi ei osanud öelda. Aga see on nii huvitav, et kõik ütlevad, ta on tõesti üles tõusnud, ta on tõesti üles tõusnud. Ja me olime seal umbes peale kella 12 öösel, me olime umbes 40 minutit. Lapsed väsisid ära, eks minul tuli ka juba nagu rammestus peale, et võiks nagu koju minna. Ja siis mõtlesime, et ega see kaua ikka ei kesta, et aga lähme siis ära. Aga Janos oli seal oma abikaasaga ja ta ütles, et ei, et ta tuli kell 2 ära, aga see kestis veel edasi. Et seda korrutati palju, et Kristus on üles tõusnud, kõik terve saal, ta on tõesti üles tõusnud, ta on tõesti üles tõusnud. Nii, selline asi, aga võtaks mõned kirjakohad ja Johannese 5:24 on selline kirjakoht. Jeesuse, need on tema enda sõnad. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kes kuuleb minu sõna ja usub teda, kes minu on saatnud, sellel on igavene elu ning ta ei lähe kohtu alla, vaid on läinud surmast ellu. Need on Jeesuse sõnad. Nii, ja veel seesama Johannese kiri ja 8. peatükk. Johannese 8. peatükk ja 51 salm, see on päris tagapool. Johannese 8:51. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kui keegi paneb tallele mu sõnad, siis ta ei näe surma iialgi. Vaadake, meie ei saa mitte midagi muud teha, kui esimene kohta ütles, et kes kuuleb minu sõna ja usub teda, kes minu on saatnud, sellel on igavene elu. Kui sa kuuled Jeesuse sõna ja usud teda, kes tema on saatnud, usud Jumalat. Ja teisest kohast ütleb, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kui keegi paneb tallele mu sõnad, siis ta ei näe surma. Et sa nagu... Nii, mis veel? Rooma 6:23. Mõned kirjakohad enne veel. Roomlaste 6:23 ütleb niiviisi. Sest patu palk on surm, aga Jumala armuand on igavene elu Kristuses, Jeesuses, meie issandas. Nii et Jumal, see on nagu Jumala firma. Mul ikka meeldib nagu võrrelda Jumala riike nagu firmaga. Et keegi mees tegi oma ettevõtte või naine teeb ettevõtte ja kõik, mis ta siis teeb, see on tema enda peas, et ma tahaks sellist kasumit või sellist tehinguid teha või niisugust äri teha. Ja Jumal tegi ka oma ettevõtte. See on tema ettevõtte ja tegelikult kui me kahtleme selles ettevõtmes, kas see on ikka tema firma või kas me tohime üldse rääkida Jumalast kui firmast, et tal on oma firma, siis Jeesus ise räägib ju loo sellest, kuidas ühel mehel oli viinamägi ja ta läks ise kaugele maale ja andis viinamäe rentnike kätte. Erika, sul ei ole neid sõnu mul ette, ma ei ole sulle ette andnud, et sa pead kõik need välja mõtlema, kes on rentnik ja et vene keelde tõlkida, aga ja see oli nagu firma, ta andis rentnike kätte ja rentnikud peavad iga aasta maksma talle siis renditulu, et nad saavad tema viinamarju korjata, pressida neid ja mahla ja veini teha ja aasta aega saavad teha ja sealt mingi protsent peab omanikule minema. Aga nad ei andnud omanikule midagi, teine aasta ei andnud ja kolmas aasta see firma omanik saadab oma poja, kes on tema firma pärija. Nii et seal on nagu lugu on, räägib natukene nagu sellest ettevõtmisest nagu. Ja Jumala firmas on kõik süsteemid olemas. Seal on täielik struktuur, inglid, isa, poeg, püha vaim. Seal on veel palju asju, mida me ei tea, võib-olla ma ei oskagi hoomata. Kogu universum, kui kaugele meie teleskoobid on tänapäeval ulatunud, me näeme Jumala firmat. Aga meie, kes me loeme Jumala sõna, siis näeme, kuidas see süsteem nagu enam-vähem töötab, et poeg tuli, ta saatis oma poja ja tõepoolest teda tapeti nagu väliselt, aga Jumalat ei saa tappa. Ta tõusis surnust üles.
et tihtipeale, kui mõned teised usulised räägivad, et Jeesus suri, küsivad kristlaste käest, kas Jeesus suri? Jaa, aga siis ta ei ole ju Jumal. On ikka, aga Jumal on ju surematu, nii et järelikult Jeesus ei ole Jumal. Ja nad püüavad nagu kahte asja panna ühte patta. Üks on ihu, surm, teine on vaim. Ja kuna vaimu ei saa hukata, siis no eriti Jumala vaimu veel, siis see elu, mis on Jumalas, see äratab ka ihu ülesse. Ja, aga te teate seda filmi, Mel Gibsoni tehtud on Passion of the Christ, ehk siis Kristuse kannatused. Ja kui Mel Gibson siis, ma ei tea, ta oli kellegi munga nägemuse järgi nagu selle filmi kokku pannud ja et kuidas tõesti Jeesust piitsutati. Ehk siin on ka igasuguseid arvamusi, et Jeesuse surilina on tänapäeval Torinos, Itaalias seina peal suurelt, seda saab vaatamas käia. Ja siis seda on ju peidetud sinna ja tänna ja et see säiliks tänapäevani nagu see surilina. Seda on pandud kahtluse alla. Kui internetis seda surilina vaadata, Jeesus oli selle lina sisse mähitud, siis jah, tänapäeval on tehnoloogiat, kuidas seda kõike vaadata ja proove võtta ja niiviisi, et tõepoolest, kui mingisuguste muude valguskiirtega seda lina vaadata, siis on näha tema haavad, tema peast jooksnud veri, 2 münti silmade peale pandud, kui teda sinna hauda on pandud. Aga kõik need haavad, meeletud haavad, käe peal need suured augud ja kõik on nagu näha. Ja siis on teatud kiirtega tehtud, mind nagu nii huvitab, keda huvitab ajalugu, keda huvitab mingi muu suke. Siis mina olen seda surilina vaadanud 10 ja 10 kordi nagu, et mismoodi kõik on. Ja muidugi teadlased panevad selle kahtluse alla, et see on võltsing ja siis teised teadlased ütlevad, aga näidake mulle, kuidas on võimalik teha nii vägevat võltsingut, kus ei ole ühtegi pintslitõmmet ja nii edasi. See selleks, ma täna sellest surilinast palju räägi, aga Mel Gibson, kui ta hakkas filmima, siis tal oli vaja ühte näitlejat, kes nagu mängiks Jeesuse rolli. Ja ma usun, et Jumalal ei ole midagi selle vastu, kui keegi saab südamesse, võib-olla Jumal pani selle tema südamesse. Paljud skeptikud võivad öelda, et no mida sa teed. Kui me kunagi tegime näidendit taevaväravad, põrguleegid, siis me Kalmeriga kahekesi hakkasime seda asja ajama, Alur ka. Siis ma ei tea, kui palju Kalmer sai tuliseid nooli ja Alur, aga mina sain siis siit ja sealt ja igalt poolt ja enamasti ikkagi usklike käest nagu. Te ei tohi mõnitada Jumalat, te ei tohi mõnitada Jumalat. See on häbi, mida te teete. Kuidas sa tohid, sind ei anna Jeesusega võrreldagi ja sina mängid Jeesust. Tead, kuidas sa julged, see on jultumus. No mina sain isiklikult neid, ma ei ole Kalmeri käest küsinud, kui palju tema sai, mismoodi sai. Aga tundub, et Jumalale see meeldib, see on evangeelium. Paulus kuulutas, rääkis, ütles, ma tahaksin teie ette maalida lausa seda kõike. Oleks siis ainult videotehnikat olnud, oleks siis ainult olnud näitlejaid. Aga ma vaatan nüüd, mis Gerdil seal on. Mul on siin mõningad, ma ise püüan ka nagu rajal olla. Et see esimene video, kus näitab seda näitlejat, kes siis mängis Jeesust selles filmis. Ei ole see. Me võime seda ka vaadata. See on nüüd, vaatame selle siis ära. Okei, see on nüüd see näitleja ja tema siis mängis Jeesuse rolli. Ma panen omale need vahvad prillid ette. Need on üks odavad prillid, ega midagi ilu ei ole, aga vähemalt ma näen lugeda. Ja siis, kui Mel Gibson temale helistas, ütles, et see on väga raske osa, selle filmi osa, et see on väga raske. Ütles, et mõtle järgi, kas sa tahad näidelda. Aga see kutt ütles kohe, et ma arvan, et me peame seda tegema, isegi kui see on raske, ütles see mees. Ja siis ta ütles, et minu allkiri, kui ma annan, on J ja C, ehk siis nagu Jeesus Kristus, selle mehe nimi, J, C. Ja ma olen 33 aastani ja selle peale Mel Gibson ütleb, sa hirmutad mind. Kuidas see võimalik on? Et see mees oli sel ajal, kui ta filmi Jeesust mängis, tema nimi on siis Jim Kell. Ongi J ja C. Jim Sell, C-ga, jah. Ja ta filmimise ajal või näitlemise ajal kaotas siis väga palju kaalu, 45 naela, ja teda tabas välk. On ja ükskord minu käest küsiti, et miks kirikute tornidele pannakse pikse kaitsmed, et kas siis Jumal ei valva oma koda? Ma ütlesin, valvab küll, et Jumala koda oleme meie. See on lihtsalt hoone, seda peame meie valvama. Ja ma ütlesin, et kas sa tead seda meest, kes mängis? Ei, ta ei tea. Ma ütlesin, teda tabas näitlemise ajal välk
ja mees jäi ellu. Kui on Jumala käes asjad, siis surma ei ole. Jumal on elav Jumal. See mees sai valgu tabamise ja teda piitsutati filmimise ajal ja teda kogemata löödi siis piitsaga niiviisi, et tal tekkisid väga suured haavandid, 14 tollised. Ta nihestas oma rindkere ja ta sai kopsupõletiku ja hüpotermia all kannatas. Ta pidi mitu tundi väljas alasti rippuma ja seda alasti rippumist stseeni ta pidi tegema seda 5 nädalat. Filmi tehti 2 kuud, sellest 5 nädalat ta rippus ristil. Nii, et teha film valmis, mees oli nõus võtma selle rolli. Aga mis siin veel on? Tema keha oli nii stressis ja kurnatud rolli mängimisest, et ta pidi pärast selle filmi tootmist läbima 2 avatud südameoperatsiooni. Kes on nõus minema tema asemel filmi näitlema? Ma ei taha, et inimesed näeksid mind. Ma lihtsalt tahan, et nad näeksid Jeesust. Ja läbi selle filmi nad pöörduksid ja jääksid ellu, ütleb see mees. Ta räägib elust. Ta räägib sellest elust, mis on peale surma. 2 surma on olemas. Esimene surm on ihusurm ja teine surm on siis see vaimulik. Aga Jumal on päästnud meid vaimulikust surmast. Et me sinna ei peaks minema. Ja seal juhtus kummalisi asju. Pedro Sarubi, kes mängis Barabast, samal ajal esindades seda osa, et see ei olnud sell, ehk siis see näitleja. Ta ütles, et selles filmis on niiviisi, et Barabas lastakse vangist vabaks, kes pidi ristile minema Jeesuse asemel ja nad kohtuvad Jeesusega. Barabas seal naerab ja vaatab Jeesusele otsa. Siis see, kes Barabast mängis, muideks see mees ka, sell nagu, mitte see mees, aga sell ei olnud kristlane. Tema võttis selle osa lihtsalt vastu, ta oli näitleja. Ja see oli huvitav. Ta oli nõus. Rahanumbrid võisid suured olla, kannatused olid suured ja see mees sai päästetud. Ta täna jutlustab. Barabas, kes oli Hollywoodi näitleja, nägi selles selli silmades Jeesust ja tuli patutulmusele ja sai päästetud. Täna on see näitleja päästetud. Samamoodi. Läbi näitleja silmade. Ütles, et need ei olnud selli silmad, vaid ma nägin seal Jeesust. Väga huvitav. Tundub, et nagu, et vaata nagu Jumal õnnistaks seda süsteemi kõik, on ju. See ei olnud sell, ütles ta, vaid Jeesus Kristus ise. Tema silmis ei olnud viha ega pahameelt, ainult halastus ja armastus. Siis keegi, kes mängis seal Juudat, see, kes Jeesus ära andis. Juudast. Tema nimi oli Luca Leonello. Kunstnik, kes mängis Juudat, oli enne filmimise algust tunnustatud ateist. Pärast lõpetamist ta pöördus, tunnistas ja ka tema pojad tulid usule. Üks tehniline ülemus, kes oli moslem, pöördus kristlusesse. Mõned, kes seal filmimise ajal olid, nägid valgetesse riietesse rõivastatud inimesi nõu andmas. Ja kui salvestused lõppesid, siis neid inimesi enam ei olnud. Vaata sellised imese nagu, on ju. Et tehakse ühte suurt asja ja see ei jää Jumalale märkamatuks. Jumal teab juba ette, et hakatakse filmi tegema tema pojast, nendest kannatustest. Kas Barabast saaks ka? Kes seda mängis Barabase osa. See on lihtsalt üks seisev pilt peaks olema. Näete, seal üleval on siis see mees, kes sai vangist vabaks ja vaatab siis alumisele Jeesusele otsa. Ja nüüd tõepoolest see sama näitleja, kes seal üleval on, see sama mees sai päästetud, kuna ta vaatas sellele mehele seal otsa, kes oli ka näitleja. Kujutage ette, näitlemise ajal näitleja vaatab näitlejale otsa ja ütleb, ma nägin seal Jeesust. Ta nägi nagu armu tema silmis. Ja, aga siis on üks väike video veel. On siis
operaator, kes filmib seda filmi, ta nutab. Siis ta läheb üksikusse kohta kuskile. Lihtsalt oma ette. Siis keegi seal ka töötajatest, kes iganes see võis olla, lohutab teda. Operaator, kes on lihtsalt palgatud filmima. Ja see, kes Jeesust mängis, Jim Sell ütles, et see võib kesta, see kordab veel natukene, et ta ütles, et ta käis läbi need rajad, mida Jeesus kõndis ja ütles, et see oli ainult 2 kuud niiviisi ja kõik olid ju, seal olid ju kiirabid ja kõik töötajad ja kõik olid valvel, et kõik läheks hästi. Ta tegi lihtsalt selle ära, ta näitles seda ja ütles, et ja räägib, et aga mida Jeesus pidi tundma, mitte keegi ei aita, ta peab minema lõpuni surma. Kui tal tuli haav, siis kohe see nõelute kinni ja siis hakati ravima näitlejal. Ja ta siis nagu sai aru ja mõtlen kõik, kes seda filmi tegid, said aru, et see, mida Jeesus kannatas, see oli nii tõeline, et ja, aga ma loen natuke Jumala sõna veel, see on nüüd lihtsalt sellest filmist, tehti üks film. Ja kui ma hästi aru sain, mul ei ole väga hea inglise keel, aga kui ma hästi aru sain, siis nad teevad vist järgmist filmi, aga ma ei tea, mis asi see on, nagu Mel Gibson nagu toodab uuesti midagi. Et saab vaadata, mis siis on. Aga sellised imed ja filmi tegemise ajal ja ma loen veel siis Matteuse 28 lõpetuseks. See on ka nagu Jeesus üles tõusmusest. Seda on hea lugeda, seda on nii mõnus lugeda, selles mõttes, et ma loen terve selle peatükki, on ja ma ei tea, kas Eerika saab venekeelse peatüki kuskilt. Ja Jeesuse ülestõusmine, nüüd on see sama päris mees, mitte see, kes filmis oli, aga päris Jeesus, keda järgi tehti. Nii. See Jeesus võeti ju ristilt maha, ta oli surnud, pandi mähite nagu sellesse riidesse ja pandi hauda. Aga kui hingamispäev oli möödas, hakkas juba koitma nädala esimese päeva hommikul, tulid Maarja Magdalena ja teine Maarja hauda vaatama. Ja ennäe, sündis suur maavärisemine, sest issanda ingel laskudes taevast tuli ja veeretas kivi kõrvale ja istus selle peale. Mõelge nüüd natukene. Maavärin. Sa lähed sinna lihtsalt, et tegelikult on alati õudne minna kuskil surnu juurde, et sa lähed teda määrima, sa võtad ta lahti ja hakkad teda määrima, balsameerima. No kunagi ei tea, kui äkki ripsmekarv liigub või kõht hingab, tead sa ehmud ja paned jooksuga ja kisad hullu moodi. Aga maa hakkab värisema, tuleb ingel ja veeretab kivi ära umbes, et teeme teile vabaks selle tee. Ja tema nägu oli nagu välk ja ta rõivad valged nagu lumi. Aga hirmust tema ees värisesid valvurid ja kukkusid maha nagu surnud. Valvurid valvasid, et Jeesuse jüngrid ei varastaks Jeesust hauast ära ja siis ei hakkaks pasundama, ta tõusis üles. Tõepoolest, mis ta siin rääkis 3 aastat, see läks nüüd täide. Ja valvurid valvasid. Kuskil ütleb, et nad pitseerisid ka veel selle ära. Siin tuleb välja, et see pitsat lendas ka juppideks, kui see kivi ära veeretati nagu. Aga ingel pöördus naiste poole, ta ei rääkinud nendele valvuritele, sojamehed olid seal. Mõelge, naised lähevad ja sojamehed on pikali maas. Nii. Aga ingel pööras naiste poole ja ütles, et teie ärge kartke. Ma tean, et te otsite risti löödud Jeesust. Teda ei ole siin, ta on üles äratatud, nõnda nagu ta ütles. Tulge vaadake paika, kus ta magas. Nii. Ja minge kiiresti öelge tema jüngritele, et ta on üles äratatud surnuist ja vaata, ta läheb teie eele Galileasse, sealt te saate teda näha. Sa lähed surnud balsameerima ja ingel ütleb, et ta nüüd läheb sinna linna, minge sinna, te saate ta kokku seal linnas üldse. Vau! Nii.
Ja hauakambri juures kiiresti kartuse ja suure rõõmuga lahkudes jooksid nad kuulutama seda tema jüngritele. Ja ennäe, Jeesus ise tuli neile vastu öeldes, olge rõõmsad, aga nemad astusid ta juurde, haarsid ta jalgade ümbert kinni ja kummardasid teda. Siis Jeesus ütles neile, ärge kartke, minge ning teatage mu vendadele, et nad läheksid Galileasse ja seal saavad nad mind näha. Aga kui nad olid läinud, vaata, siis tulid mõned valvesalgast linna ja teatasid ülempreestritele kõik, mis oli sündinud. Kujutage nüüd ette, need samad sõjamehed, kes valvasid seda suurt kivi ja ust, et jüngrid ei varastaks oma paljasjalgset jutlustajat ja siis ei pasundaks, et meie see jutlustaja oli tegelikult Jumal. Nemad jooksid ka linna ja ütlesid, et ingel tuli ja veeretas ise kivi ära. Sõjamehed ise rääkisid. Nii, vaadake, Anja. Ülempreestritele rääkisid kõik, mis oli sündinud ja need tulid koos vanematega kokku ja võtsid nõuks anda sõduritele rohkesti raha, et nad õpetasid. Ja nad õpetasid, öelge, Jeesuse jüngrid tulid öösel ja varastasid tema ära. Ikkagi tuli see vargusjutt raha eest nagu panna letti nagu. Kui me magasime. Valvurid, halloo! Pidite valvama seda hauda ja siis nad peavad ise raha eest kuulutama. Teate, me tõesti jäime seal magama, tõesti jäime. Ja kui me ärkasime, oligi kivi eest ära veeretud. Nad ikkagi said selle Jeesuse ära varastada. Neil oli raha taskus ja nad muudki kuulutasid. Täna on Koraanis kirjas, et Jeesus ei tõusnud surnust, vaid see lihtsalt tundus nii. Täna õpetab Koraan niiviisi. Ja kui te üldse kunagi vaidlete kellegi moslemiga, siis öelge, et Jeesus on üles tõusnud, ta mõistab varsti kohut sinu tundumise peale, mis iganes. See ainult tundus nii. Kunagi Allan Kroll rääkis, kui palju inimesi nägid Jeesust, kui paljud seda kõike kuulsid ja kui paljud isegi sõjamehed, kes valvasid hauda, nägid ja kuulutasid. Neid tunnistajad oli, ma ei tea mitusada, kas 400 või 500 tunnistajat, et Jeesus tõusis surnust ülesse. Siis... Ja on ainult mõned sõjamehed, kes siis raha eest kuulutavad, et ei ole tõusnud, ta varastati ära sealt. Nii et nüüd on 2 juttu. Jeesus ei tõusnud ülesse, jüngrid varastasid ta ära ja teine jutt on siis 500 inimesed, kes kõik ise nägid Jeesust. Kõik 500 inimest ise nägid Jeesust. Ja on mõned sõjamehed, kes ei näinud midagi, aga raha eest tunnistavad, et ta ei tõusnud. Ja nende rahameeste jutt on ilusti Koraanis kirjas täna. Väga tubli töö. Väga ehe raamat. Nii et, jah. Nemad aga võtsid raha ja tegid, nagu neid oli õpetatud ja seda juttu levitatakse juutide seas tänini. Kõik minu poolt täna. Nii et mina usun seda, mis on Jumala sõnas kirjas ja mida paljud tunnistajad ise nägid. Amen. Sul anda ma tahan vaid seda, mis kalliks pead sa. Kõik kombed ja tavad, mis tühjad ma jätta tahan nüüd. Mu ohvrit sa ei oota,
vaid südant, mis kuulub sulle vaid. nii seisan su ees ma ja tahan vaid sulle kuuluda. vähem mind ja rohkem Jeesust, vähem mind ja rohkem Jeesust. vähem mind ja rohkem Jeesust, vähem mind ja rohkem Jeesust. sa võta mu süda ja puhasta kõigest tühisest. sa hoia ja mind kanna, ma vajan su armu iga päev. su ilu ja su suurus mind hämmastab ikka ja jälle. sa võta mu austus ja tänu, see kuulub sulle. vähem mind ja rohkem Jeesust, vähem mind ja rohkem Jeesust. vähem mind ja rohkem Jeesust, vähem mind ja rohkem Jeesust. vähem mind ja rohkem Jeesust, vähem mind ja rohkem Jeesust. vähem mind ja rohkem Jeesust, vähem mind ja rohkem Jeesust. sul anda ma tahan vaid seda, mis kalliks pead sa. kõik kombed ja tavad, mis tühjad ma jätta tahan nüüd. armas Jumal, suur tänu selle hommiku eest, selle osaduse eest. suur tänu selle eest, et sa oled meiega kogu järgneva nädala. me võime sinuga koos minna inimeste sekka, olla ja teha oma töid ja tegemisi. Jumal, sina oma püha vaimuga oled meiega koos. sa juhid meid, sa kaitsed meid, sa hoolitsed meie eest. ja sa näitad meile teed. Jeesus, sina oled tee, tõde ja elu ja sinu järgi me käime. sinule me oleme öelnud jah. ja sina oled see, kes on meie elu ja meie armastus, meie tõde, meie usk, meie lootus, meie suur õnnistus ja meie hea sõber ja teekaaslane. tänu, Jeesus. Aamen. Aga meie jumalateenistus on lõppemas ja meid ootab kohviku osadus. kõik olete oodatud, te ei pea ära minema. ja kellel on muret, kellel on palvesoovi, kes tahaks jagada, siis meie piiskop Alur on teie eest palvetamas ja Angela on ka valmis. oleme palves teiega koos. ja ma palun õnnistusse. Võtame kaasa ka Jumala kojast Jumala õnnistuse. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle
ja andku sulle Jumala rahu Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Õnnistatud päeva jätku kõigile.